vini dan so sirkonskripsion. Sa lager linn gagne la, mo dir ou, enn tsunami. Tsunami! E Ramgoolam pa pou dormi zour apre zour. Fer fout, nou pa pou pran par dan deba. Gard zot sosison. Toufe ar zot sosison. Deziem sok, radio. Ou kone misie Ramgoolam, li pey boukou kas li. Manz saboul la, ou vremem. Ou manz saboul la ki enn premie minis, li anprint 45 milion roupi labank, silvouple, pou li lwe so kanpman. Ou manz saboul la, ou. Li ena rent book. Li deklar sa MRA, income tax. Alor, li vinn dir ou, li ti pe dormi dan so lakaz, Riverwalk, e kan li dormi, mo tann li depi kot mwa ti tann li gonfle. Li ti Riverwalk, li dir ou, letan li gagn mesaz ki finn ena enn vol, li desann lili, pa met soset, met enn sel kote soulie, pa met strap. Boura, ou manz saboul la, ou. Hein? Kisannla pou manz saboul la? Linn koul limem net. E pou mo pa al long, mo pou dir ou enn sel kiksoz. Li dir ou, ti ena enn sel dimoun, 1 er edmi gran. Koumsa, mo dir ou, linn realize, linn koul limem net. Me nou pa pou larg li. Nou pa pou larg li lor Med Point osi. Li e Jeetah pou bizin rann kont kare kare lor Med Point. Anerood Jugnauth inn koze, Paul Bérenger inn koze, nou pou tas ar zot lor Med Point. E le 1er me, Anerood sirtou pou koz lor Med Point. Pei dan bez. Tou anba lao. Koripsion, frod, demokrasi, MBC, dominer, law and order, krim, me sirtou mwa, seki trakas mwa, se lekonomi. Kone ena, Xavier Duval, li enn exper kontab, me li enn nilite kom ekonomis. Li enn nilite kom minis de finans. Li pe mal zer sa dosie Double Taxation Avoidance Treaty ki Chong konn sa o bout so ledwa. Xavier Duval konpletman depase. E bez la pe vini, krwar mwa, malerezman, kriz ero pou agrave. E si bez la leve dan Lafrans, move bez. Donk la, ti bizin ena bann dimoun solid pou zer sa pei la. E se pou sa ki nou fer remake. Nou fer remake pou amenn eleksion zeneral osi vit ki posib. Dan le respe lakonstitision e dan, ena de depite, enn portparol finans, Kee Chong, enn portparol spor e zenes, Franco, toulede fer zot travay siperb. Sa sikse le 1er me la, dan enn larz mezir, li pou le sikse de Rajesh. Selman isi, zot enn sirkonskripsion inpe spesial, zot ena kat depite. Rajesh, Franco, Kee Chong e nou kamarad Toussaint. Sel pei o mond sa. Kot enn kouyon, li poz kandida, li perdi, li ena so plas rezerve dan MES. Prosenn fwa, fer fout MES, to pa pou gagne. Parski prosenn fwa, nou ki pe pran gouvernman, to pou al tase fini. E marke, garde, nou pou disparet, nou pou kit sa pei la. Donk, pou seswar, mo pou redemann zot enn le 1er me spesial. Si Ramgoolam pa fer reform elektoral, 60-0. Si li fer reform elektoral, savedir li introdwir enn doz de proporsionel, 20 depite eli a la proporsionel, lerla li kapav gagn de trwa depite a la proporsionel. Sinon, li kase. E par gard, li rod amenn reform elektoral e aboli les souzin, li bez an minorite dan parlman. Marke. Alor, nou ena boukou travay divan nou. Mersi pou